bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, December shata 6 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Kinla ta praw 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpawt ni na namsi ramma lamang hte, nawku hpung a shiga de a hpang, yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paul Atujaw hku nna Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jan chyu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu tsun ai gaw, ndai mying ngu nna jem jau nga ai yan gaw, mungkan ga hpe grai mu mayu ai majaw, shan gaw Karai Kasang hpe kam hpa let, nsen kaba hte barawn jahtau let hpyi shan ai gaw, shan lahkawng myit bai mu lu na hpe, grai kamsham kam hpa ai lam nnan re. Madu Yesu sha, shan lahkawng hpe lu karum ya ai hpe chye ai, kamsham ai majaw, kam hpa let nsen kaba hte hpyi sahtau ai rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu tsun ai gaw, ngai lu galaw ya ai, ngu ai hpe, nanhte kam myit ni? Nga nna san ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai mying n ngu ai yan gaw, Yesu a hpan de hkan abram dan let, baraw jahtau hpyi nem ai a majaw, myit bai mu wa sai rai nga ai. Anhte yawng mung, nsin gara hta hpa mu n mu nna, hkawt san nga ai dan ni nga nga ga ai. Shupjit mara hta pyaw lan nga ai, kyu hpyi lakawn ai, Karai Kasang hpe shindu taw da na nga chye ga ai. Nama lawhpa let nsin hkrun hta nga pyaw taw nga ai hpe, Madu a hkum Madu chye nna, nhtoi de bai du wa hkra, Karai Kasang kaw nsen kaba hte maraw jahtau let sit shan nga ga law. Yawng hpe Karai Kasang shamai ya u ga. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na ramma lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, asum jaw kau na matu myit hkum tin ngu ai ga baw de seng nna kam karen ya mayu nngai. Tsawra ai ramma kanau sha ni, hkrunlam galu hkawm sa ra na, anhte a asak prat hkrunlam hta gam n kaja ai lam, dip n-gun, nkau ni hte hkrum wa shagu, madu hkum madu asum jaw kau na, myit nau n mai tin nga ai. Sanpu sanpa lam ni hte hkrat sum mat shagu, n hkrat sum mat ai zawn, myit sawn yu nga ai ngu shagu mung, lam dam mat ai lam n rai nga ai. Shut ai lam ni gaw, tinang gaw kadai rai ngu ai hpe dawdan ya ai lam n rai ai majaw, bra chyam mat sai. Hkam jan ai lam ni hpe bai kahkyin la nna, hpang kalang bai shakut galaw dat u. Dai re yang, mai kaja ai ningmu kaja ni, mu mada lam ni hpe myit masin hta bang da let e, hkam jan lu yang, gam kaja ai lam ni gaw du wa lu na rai nga ai. Dai hta, shi lang mi kataw timung, manghkang n nga ai, kalang kataw ngut jang, bai rawt tsap n lu ai masha wa n byin nga dingsang gaw, tinang gaw masha malawng maga hta grau myit marai, ngang gring nga sai, ngu ai hpe e, bawnu myit masin hta e bang da ra na rai nga ai. Bai asum jaw kau na matu, jahpai chyarang na lam galoi mung nga nga ai re. tsawra ai ramma ni, nbung loi ru ni hpe e hkam jan nna, hkrunlam hkawm sa ai na wa yang, singkaw ni machyi wa ai, hkam sharang ai lam ni htum wa ai, ndai ten hta nkau ni gaw yupmang shingran ni hpe e asum jaw kau dat ai. Tinang a labau e jaw ai lit magam gaw rajat na lam teng nga yang, matut hkawm sa na lam yan hpe e tam nan tam ra na ra nga ai. Dai majaw, dai ni na machyi ai lam ni gaw hpawt ni na matu arawng la hpa ni byin wa na rai nga ai. Dai shingwang kata matut nga sa na lata lu ai tinang a dawdan ai lam gaw, htawm hpang prat a matu grai nan lachyum rawng wa lu na rai nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ndai lam ni yawng gaw, chyang mang nga ai hkrunlam hta matut hkawm sa na kun, hpang de bai htingnut mat na kun, ngu ai a ntsa madung rai wa nga ai. Dai hta, hkrunlam gaw loi yang kaja na re hpe e myit mada nga na rai nga ai. Rai timung, raw jat ai lam ngu ai hpe gaw gasat la ra ai, jaw da ai ga sadi ni grin ra ai. Dai dawdan ngut jang, byin hkra galaw ra nga ai rai nga ai. Dai lam ni chyu sha, lu la wa ai mahtai shagu hpe dwi ai namchyim jaw ya lu na rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, lama na lam yan masa hpe mu tam lu wa yang, hpa mi byin byin jasum du hkra hkawm sa na matu ra nga saga ai. Bandung gaw du na kun ngu ai ga san n mai shaw ai. Ahkyak ai gaw, awng dang ai chyinghka, nhpaw dingsang, n mai htingnut wa ai sha, kahtap kahtap nna ahkawk gwi ai atsam ni nga na matu, sai sat ni hte rang dat e mai kaja dik shakut hkawm sa lu na matu sha, nang ngai ramma ni hta ra nga ai ngu nna mung shadum n-gun jaw mayu ai. Bai asum n jaw kau ai sha, hkam jan lu magang, awng dang na matu, hkrak sha rai wa magang rai nga ai re. Rai jat na lam, hkrunlam hta e bandung du na matu myit hkum tsang nga, madung lam gaw asum n jaw kau ai sha, hkam jan lu ai hte pyi nang ngai dang lu na matu, hkrak rai nga saga ai mung rai nga ai. Tsaw ai shara de du lu na lam hta, sak jaw rang ra ai ni law nga ai majaw, palawng maga gaw asum jaw kau ai ni law nga ai. Dai majaw, dai hta nang ngai ni, shata 6 lining mi, 5 ning ram du hkra, hkam jan shakut lu nga ai rai yang, asum jaw kau na lam ga de yawm wa lu na mung rai nga ai. Dai zawn majan hpe kahtap kahtap dang wa lu nga sai ten, yupmang ni kaja byin wa ai ngu ai, kam ai lam ni ngang kang wa ai, dai ten yupmang ni hkang n dawng wa shi timung, mungkan ga tsaw ai, hkrat ai hkra machye ai lam ni hpe tawt lai ngut ai hpang, tinang gaw awng dang lam hte ging dan nga ai wa ngu, hkrak rai wa lu nga sa na mung rai nga ai. Dai majaw, tatut hta tinang lu mayu ai htawm hpang awng dang lam ni hte tsan taw nga shi ai ten myit hkum daw, matut nang ngai hkam jan adawt lu nga dingsang gaw, tinang sak jaw da ai lam ni gaw, lani mi na ten lachyum rawng wa lu na re hpe, ading tawk tawkbang da let e shakut hkawm sa wa na ra nga ga ai. Bai nna, yupmang shingran ni hpe e mara hkum shagun, tsawra ramma ni, madu hkum madu hpe nau wa hkyem sa jaw taw nga dingsang mung, mi na hta rawt tsaw wa na gaw n rai nga ai. Awng dang mayu yang, shana yup dung ten ni she yup ra ai shana ni mung nga na re. Masha wa 1000 shakut yang, tinang gaw 2000 shakut lu ra nga ai. Tsaw ai shara de du mayu yang, pyaw hpa lam ni hpe mung kabai tawn kau let e, shakut sha arang bang ra nga ai. Dai hta, gade ram kaba ai hpun mi rai timung, shani shanang dan nga taw yang, ten ladaw langai mi hta gaw galau lu nga ai. Dai majaw, ya nang lu mayu ai lam n lu shi nga ai, ngu ai gaw, n mai byin ai yupmang ni hpe nang shingran taw nga ai majaw mung n rai nga ai. Dai yupmang ni hte ging dan na matu, tinang maga galaw ging ai magam lam ni hpe e n galaw shi ai majaw mung rai nga ai. Manghkang gaw, ari ahpri re ai mungkan a shingra tara lam ni n rai nga ai. Gaja wa a manghkang gaw, madu hkum madu nan rai nga chye ai hpe myit dum lu na matu, shadum ya mayu ai. Dai majaw, yupmang ni hpe e mara n shagun shi yang, jam na hta madu hkum madu hpe e shawng bai yu yu u. Tinang a galaw shakut ai atsam ni hpe htam 10, 15 daram bai tsaw wa lu hkra galaw shakut na ra nga ai. Dai pyi mahtai kaja ni n mu lu shi yang, mungkan ga hpe myit htum mat chye ai. N law htum mi na raw sha nga nna, lawt ga ni chyu tsun taw nga ai wa, n byin hkra nga ai atsam marai ningja ni hte e, sai sadat hte rang let, kalang mi ram sha gaw shakut dat yu ga, ngu na, tsawra ramma ni hpe n-gun jaw shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Dutsa ladaw laban a lam. Katolik nawku hpung a nawku daw jau lamang ni hta na, dutsa ladaw hta du shang taw sai rai nga ga ai. Lai wa sai laban shani gaw dutsa ladaw laban langai, shaning 7 de shawng nnan du shang sai rai nga ai. Lai wa sai laban shani na jat chyum mungga ni hta tsun shadum da ai gaw, Chyum mungga daw langai hta, Yeremia laika hta, Madu gaw Israela hte Yuda hpe jaw ai ga sadi hpe shadik shatup ya na ra ai lam tsun da nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, 1 Htesaloni laika hta na, kasa Pawlu Htesaloni hpung masha ni hpe myit shatsam n-gun jaw ya ai hta, chyoi pra ai hte garai ra sharawng ai ni tai nga na hpe matsun ya ai. Madu a kabu gara shiga Luka laika hta, Yesu shi a sape ni hpe sharin achyin ai gaw, sadi hprang maja nga mu, Masha Kasha hpung shingkang hte dut sa ai shaloi, shajin shachyip ai ni rai na mali ai. Nawku daw jau shaning si bai hpang sai mung rai nga ai. Laning mi hta kalang mi, dut sa ladaw, Adventu hta du shang nga ga ai. Ndai dut sa ladaw hpang ai hte rau, nawku hpung a nawku daw jau shaning nnan hpang saga ai re. Ndai lang gaw, nawku shaning byi kaw na shaning si de galai shai wa ai rai nga ai. Dut sa ladaw Advent hpe daw lahkawng di nna garan da ai hta, December 16 du hkra gaw daw langai rai nga ai. Ndai ladaw laman hta, Madu Yesu a lahkawng lang du sa na lam, Second Coming hpe myit aru yu nna, akyu hpyi nawku daw jau ga ai. Daw lahkawng gaw December 17 kaw na December 24 du hkra rai nga ai. Christmas poi hta shangai wa ai hkye la Madu hpe hkap tau hkalum na matu, shachyip shajin da ai rai nga ai. Shingdu labau kadun hpe yu ga nga yang, dut sa ladaw Adventu ga hkum gaw, Latin ga hkum Adventus kaw na sa wa ai rai nga ai. Lachyum gaw du sa wa ai ngu lachyum rawng ai. Kadai du sa wa ai? Madu Yesu hta kaga kadai rai na i? Madu Yesu a shangai chyinghkai wa ai poi nhtoi hpe myit mada, kabu gara ai hte shanglawm lu na matu, myit masin wenyi hpe lajang shajin shachyip nga ai ten rai nga mali ai. Jaw prat mali hkan kaw na Adventu hte seng ai hpe, laili laika hte ka da ai sakse ni mu lu ga ai. Grau nna gaw, dai ni na ten, Spain mungdan hte France mung kaw na mu lu ai lam, laika hte tang madun da nga ma ai. Ndai hta grau jau nna, labau hpe tang madun na yak ai. Shaning AD 380 hta galaw lai wa sai, zuphpawng hta Adventu hte seng nna hkan galaw nga sai htung lai hpe mu lu ai. Dut sa ladaw laban langai shani na chyum mungga ni hta, myihtoi Yeremia hkaw tsun ai myihtoi ga hta, Madu Karai Kasang gaw Dawi a matu dinghpring ai makrung shatut nna, dai wa gaw mungdan hta dinghpring ai hku dawdan na ra ai. Lahkawng, hpunau ni e, Karai Kasang a man e, kaning rai hkawm lu nna, shi ra sharawng ai hku shadik lu na, anhte kaw na nanhte hkam la ai hte, nanhte hkawm yu myit dai hte maren, dai hta e grau nna law htam wa myit ga, hpyi nyem nna shadut jahkat dat ga ai. Yesu sape ni hpe sharin achyin ya ai hta, ga ntsa e masha amyu ni myit mau ai hte ru tsang ai hkrum na aten du na ra ai. Jan shata shagan ni hta lamik kumla dan pru na ra ai. Namukdara hta hkaleng ni wu kadu ai hpe na na ra ai. Byin wa na ra ai amu ni a lam myit tau nna hkrit wa ai majaw, htan mat na mara ai. Dai shaloi e, Masha Kasha gaw daru magam hte hpung shingkang kaba hte nawng, sumwi hta du sa ai hpe shanhte mu na mara ai. Dai nhtoi gaw mahkam htim ai zawn, nanhte a ntsa e akajawng sha n du n pru u ga, sadi nga mu. Masha Kasha man e tsap lu ging ai ni tai na myit dai, kyu hpyi let, ahkying aten shagu hta a maja nga mu, nga nna tsun shadum da ai lam, Wa Jau Jawn Tashi Naw Lawn kaw na tang madun garan kachyan da ya ai rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkruga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi ninghkring rai nga ai, K. Jan Nu shangwi shapyaw da ai, chyeju lu ai ten ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw na ga ai law. Nmuk jau ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna ya, Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw myit dum nga ai, Yin Jang Hka Shang kaw shanu nga nna ya, Miwa mung, Paushan kaw ja gumhpraw tam shakut nga ai, manang ni rai nga ai, Maji, Noba, Ja Koi ni laksan hkap madat la lu na matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Shawng de htinggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa daw 17 nu gaw myit dum nga ai. Dai tsawra dik ai munggu buga Sinna Wurawng Baijung mare kaw shanu nga ai Moi Lum daw 16 bai agu n nga mat ai rai tim, Mayan nau hpe lam woi ningshawng tai ya lu ai kanu majing rai nga u ga, hte e Karai Kasang Wa kaw na shalan shabran ai shaman chyeju ni mung hkam la lu u ga, ngai kanam du nga ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum jau aseng Sirung Wang kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ari shiga hpe n hprai ai sha madat hkap la nga ai manang ni, ya ten Ari shiga rung kaw magam gun nga ai Wa Jau Patrick, Naw Lang Zaw Ja Awng, Mama Mary Male Jawn Lu Mai hte sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. Ya ten hta e mare buga hte htingbu htingra ni hpe yen kau da nna, kaga sha de htawt sit hkawm ra nga ai mungchying sha ni, bai machyi makaw kawsi hpang kra hkrum nga ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang shim lum ai lam jaw ya u ga matu hte, anhte a mungdan mung alwan sha ngwipyaw simsa wa lu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta shanu nga nna, ya mung masa a majaw Shwesai kaw du nga ai Jan Benedict Htu Ting gaw, ya hte myu de mungdan a matu shawng lam hta shakut nga ai share ninghkring ni yawng hpe Wa Karai Kasang bau sin ya ai hte, matut na shakut gawn sa nga lu mu ga, Karai Kasang tut e makawp maga ya mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Ginwang, Hkapra sara ninghtawn Lailaw kaw nna ya San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, anhte a camp hta shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng grau na makamsham lam hta shagu shaja ap nawng daw jau lu mu ga, tinang hte seng ang ai magam bungli ni hpe mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw gun hpai sa lu mu ga matu, kyu hpyi n-gun jaw ya dat ai mahkawn kumhpa. Zabu jau aseng Maria sara ninghtawn Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hkunghku kaw du taw nga ai Rita Bawsang Bawk Pa gaw, Ari tengman mungga shapoi lamang hpe shani shagu n hprai ai sha shapoi ya nga ai chyeju madu Wa Jau Mama sara sarama ni yawng hpe dang tsun hkra chyeju dum let, ya ten hta masha a lata hta e jeyang sharen da hkrum let, myit kaji garen hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng lawan myit malai wa lu na matu, RVA prat dingsa grin nga u ga, RVA magam gun ni yawng n-gun awai hkap madat la lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Chyeju Lu Ai Ten ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. hkum hte kapaw chye ai, majan ngam, machyu pala ni a hpyen kaw na goi yen ga. Shiga madat nngai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw ai nhtoi shaning rai u ga law. Dai ni na aten hta, anhte mungkan ga gaw, bawm hte kapaw chye ai majan ngam, machyu pala ni a majaw mung, mayang mahkak law law hkrum nga ai re. Bawm a majaw, hkra sum dik ai mungdan ni hta, munghpawm Myen mungdan mung lawm nga ai zawn, Jinghpaw mungdaw mung, munghpawm Myen mungdan kaw na, hkra sum dik ai mungdaw langai rai nga ai. Hpa mi rai timung, hkala nba byin yang, ma kaji ni gaw masha kaba ni hta grau nna lam shagu hta gawng kya ai hte, hkra machyi nga ai re. Dai majaw, bawm a tsin-yam hte hkala nba hkrum na kaw na, goi yen lu na matu, Mabrang de seng bu, tsun jahta da ai lam hpe, ndai lamang hta hkam madat la yu ga. Hei, Seng bu, kaja nga ai? Kaja ai le, Mabrang, nang gaw kaja nga ai? Kaja ai le, dai ni anhte shanla ai, bawm hte kapaw chye ai, majan ngam machyu pala ni a lam gaw, Karai Kasang ra she rai nga ai. Rai nga ai, Mabrang, ndai bawm ni hpe, hpri, hpun, kawa, plastik, kaga hpan ni hte mai galaw nga ai she rai nga ai i? Shi a nsam gaw law malawng sit ai, nam hkan sha ai, maw ai nsam ni nga ai hta le, shingra nsam hte bung hkra galaw da ai ga rai nga ai i? Dai sha n-ga, shanhte a hkrang sumla ni mung n bung ai, hkrang kaji kaba mung hkrum hkra nga ai, lata lahpan daram sha kaji mung nga ai, ga gaw mung lup makoi da mai ai, aten na wa yang, sam wa nna nsam galai shai wa tim, jam jau naw jaw mai ai, galoi aten hta rai tim, kapaw wa chye ai. Ya hte sha nam kata kaw, hpun hta sa ai shaloi dai baw hte bung ai hpe an lahkawng mu wa ai re le i? Tinang n chye n mu ga ai arung arai ni hpe n mai sa hkra ai, lama ma hte mung n mai kabai ai, ngu sara tsun dan ai, dai hku galaw yang kapaw wa chye ai da le. E le i, anyen dai maga gaw ginsip daw de n kapaw wa gaw, shaman chyeju she rai sai. Dai gaw Karai Kasang ra she rai nga ai. Lama na kapaw wa yang, makau kaw nga ai masha ni, dusat ni, hkala nba hkrum mai ai zawn, si ai du hkra byin wa chye ai. Kaja wa nga yang, dai zawn re ai shara kaw gaw, sing hpe gim majaw da chye ai, nlung ni hpe sumpum da chye ai, nlung ni hpe gumding hkrang jahkrat da chye ai, masip hpe chyit chyai hkrang galaw da ai masha baw nra hkrang hte, nhpan kum da ai zawn re ai sadi jaw kumla ni nga ai re da. Rai timung, dai zawn re ai sadi jaw kumla hpe ngai n mu hkrup ai. Kalang lang dai zawn re ai masat kumla ni gaw, dai makau grup yin kaw nga ai masha ni a majaw shing n rai, du hkra ladaw a majaw mung hten mat chye ai da, anhte gara hku sadi ra na ta? Dai zawn re ai shara de sep kawp n mai shani sa ai, bai nna ndai lam hpe masha kaba ni hpe tsun dan ra. Dai sha n-ga, sara tsun da ai gaw, Kasang ra na zawn re ai shara ni hpe galoi mung yu maram let sadi maja ra ai da. Dai zawn re ai shara ni gaw, langai, hpyen gasat na matu hpyen la ni jai lang wa ai shara ni, lahkawng, tawng kau da sai, shing n rai, hten mat ai mare kahtawng ni, masum, mahkrai, hka hkyingkau hte hkyingkau makau grup yin ni, mali, hka mai lu ai shara ni, manga, hten taw sai lam kaji lam kaba ni, kru, majan byin lai wa ai, shing n rai, hpyen ni jai lang ai, lam ni a lam nten hte lam makau shara ni rai nga ai. Re, dai gaw jaw nga ai, dai lam ni hpe sadi nga ga, an lahkawng sha n-ga kaga ni hpe mung sadi jaw ai gaw, hkala nba n hkrum hkra, karum ai tai nga ai. Bai nna, tinang n du gra ai shara de hkawm sa yang, gara lam gaw n hkrit n tsang ra ai sha, mai hkawm n mai hkawm hpe chye na matu, dai ginra kaw nga ai masha ni hpe galoi mung san sagawn ra nga ai. Grai jaw sa, hkala nba n hkrum hkra goi yen lu na matu, galoi mung n mai malap ai, anhte sara tsun da ahkyak dik ai ni gaw, langai, Kasang ra na zawn re ai shara ni hpe san san nga u. Lahkawng, tinang n chye ai arung arai ni hpe galoi hkum sa hka u. Masum, tinang n chye ai arung arai ni hpe mu hkup yang, masha kaba ni hpe sa tsun dan u da. Mabrang e, ndai lam ni yawng gaw grai ahkyak ai re ai majaw, anhte yawng hkan sa ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai lamang hpe Myanmar Humanitarian Fund kaw na madi shadaw ai rai nna, KBC, People in Need hte Humanity and Inclusion uhpu uhpawng ni hku nna jawm shapoi ai lam rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.